Shalom, majuah-juah man banta krina. Ijapa pe kita ringan. Banci dengar kita jumpa ibas video YouTube ras kami Pendeta Valentinus Timotius Tepu, khususnya kita krinana ngawani perpulungan GBKP kilometer pitu Padang Bulan Medan. Salam majuah-juah, Tuhan berkati. Kata di bata si jadi pengogenta ibas renungan tapi bahan PJJ enta untuk tanggal 5 10 sada April 2020 dibuat ibas Roma bindu waluh ayat siwah 10 sada alu tema geluh simbaru ibas Kristus. Jadi sini naras turang kekelengan Tuhan ope dengar si benaken PJJ enta. Mari sepindo kuasa bas Tuhan nari. Ras kita ertoto. Bapa kami siringan bas kerajaan surga. Ibas penembahan kami, PJJ kami Bapa. Mindo kami gelah kesandu sibadia nemani kami. Semakai capai kami ringan ibas rumah kami skala-skala ngelakukan PJJ kami. Lid ibas perkuah hati Tuhan. Ras arah pemabaindu ngasup kami ngangkai karena kata dibatasi bagikan kami. Ngerana dage kam Bapa kami go sikap megi kenca. Ibas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sibuka pustaka anta Roma bindu waluh ayat siwah 10 sada. Oke kan kami. Kam labong geluh rikutkan sura-sura ukur manusia. Tapi kam geluh rikutkan sura-sura kesah. Adi tuhukin kesah di bata ringan ibas kam. Kalak silalit kesah Kristus ibas ia. La ia sekerajangan Kristus. Tapi adi Kristus ringan ibas kam. Maka amin arus gia kulandu mater kiteken dosa. Tendindung geluh kap erkiteken di bata enggung ngerembakkan kam kempak dirina. Adi kesah di bata singgum pekeke Yesus ibas si matenari ringan ibas kam. Maka di bata singgom pekeke Kristus ibas si mate nari laban silang mereken geluh simbaru man kulandu si arus mate arah kesahna siringan ibas kam arah bahan pejejenta enda lid ijenda dua hal si perbandingkan entah pe secara kontras icidahkan Paulus MK ngeluh ibas kesah ras ngeluh ibas sura manusia. Jadi dua hal lenda labanci ipersada bali bagi lau rasmina kekelengan Tuhan. Ugapa pecaranta siban lo banci terpersada. Adi lid ije lauras mina. Lid nge bedana, lid nge batasna tridah. Bagai kape geluh ibas kesah, ras geluh ibas sura-sura manusia. Sienda ibedakan Rasul Paulus. Rasul Paulus ngingetkan man bantarah PJJ enda. Kita labong geluh rikutkan sura-sura ukur manusia. Alu bage adilah kita ngeluh rikutkan sura-sura ukur manusia. Jadi kainge si jadi palas ibas kegeluhan ta si tep-tep wari. Apakah kita selaku ngawan di perpulungan GBKP? Kekelengan Tuhan, Paulus ngajuk kita arah bahan PJJ tenda, gelah kita ngeluh rikutkan sura-sura kesah, labo sura-sura ukur manusia. Engkai maka bege, tentu nalit alasan Paulus ngatakan sa harus dipilih. Kita ngeluh rikutkan sura-sura kesah. Kaye dasarna
Sura-sura kesah silit ibas kita banci enda ibabai arah kesah di bata, kesah Kristus, enda mereken kegeluhan. Tapi di sura-sura ukur manusia, maba ku kematen. Engkai makana ading geluh kita ibas sura-sura kesah datken kegeluhan. Paulus ndai nggotang kas nuriken sa ibas kitab Roma bindu 8 ayat siwah 10 sadenda. Ija Paulus memberitakan karena kuasa simbelinna singgo icidahkan Tuhan ta Yesus Kristus. Eme Kristus nggo mate ras keke mulihkan. Kemenangan nggolit bastanna, kematiannya nggo talu kena. Maka kita si ikut ibas Kristus sialoken kange kemuliaane. Maka Paulus ingat keman banta perpulungan kekelangan Tuhan. Geluhlah ibas Kristus, gelah kegeluhan ta tetap baru kata wari pak sape. Enda iarapkan adila ateta mate geluhlah kita ibas Kristus. Mate ningene labo terjang si tading ke dunia enda. Tapi banci jadi ngeluh per kesah pe kita bas dunia enda, banci katakan mate. Sebablah kita ibas Kristus. Enda sini katakan Paulus alu kata mate. Tapi di ngeluh kita ibas Kristus bicara situasi uga apa-apa pe si bentasi kita karena kondisi si genduari si erbanca kita lah banci jumpa lah banci muji pebadiakan gelar Tuhan ras-ras rikutkan pe perekonominta mungkin banci endanggo terganggu ras anak-anak tape persekolahan na paksa genduari harus dirumahkan alu tugas-tugas si melala senda pe jadi beban jadi pergumulan. Tapi di bas Kristus kita i pelimbarui kata wari paksa ngasup kita muat hal-hal si positif iba situasi si hadapi kita minna pela bagi ukur. Maka ateta perayakan ta geluh min kita geluh ibas Kristus gelah na tupung kita berikan di bata kesempatan bas dunia enda tetap teridah biak-biak Kristus di tengah-tengah kegeluhan ta. Alu bage tupung kita geluh ibas dunia enda pe nggo banci silakoken kai sura-sura Kristus. Mari sicidahkan kegeluhan simbaru ibas Kristus di bata ulu gegeh ras pengarapan ta cidahkan biak-biak Kristus ibas dirinta jabunta kegeluhan ta si tetep wari pendahinta sura-suranta ras dijadikan di bata tetap ulu gegeh ras pengarapan ta bage pe si pindo kesah si badia gelang empegegehi kita wari tetap wari. Jadi sini ras turang kekelengan Tuhan contoh nyata si bansi si praktekkan kita si evaluasi ibas kegeluhan ta tandana kita geluh baru ibas Kristus pang kita nulak okultisme entah pe kini teken sinai entah te kita nandangi kuasa kegelapan
Si peduakan lalit keselamatan di darat Kristus. Entah pe di luar Tuhan ta Yesus Kristus. Ibas Kristus ngancar keselamatan. Dunia yang dalam ngasup. Mereka keselamatan man bantah kekelengan Tuhan. Gegeh manusia lang ngasup. Kuasa-kuasa si deban pe. Silit bas donienda langasup sedina ras turang. Bas Kristus ngencalit keselamatan. Maka si pindo kesasi badia. Gelahna banci tetap nemani kita janah ia setia. Kata wari pak sape. Iba situasi uga apa pe. Isepe kita. Janari pe kita. Kesasi badia ngit nampati kita, guna mengubahkan kita, mempegegehi kita, jadi anak-anak Tuhan, singgeluh ibas Kristus. Jadi ya di kita nggo ibas Kristus, ibaratnya kita nggo iplim barui ibas kegeluhan si male nari. Kegeluhan ta si male lanari sidahiken, lanari silakoken. Di pernah kita nonton acara televisi litnina bedah rumah. Ugakin tangtangna rumah icidah kena dem alu kekurangan ras ketidak sempurnaan. Tapi kenca ilakokan bedah rumah ndai. Simada rumah pe latanggong riah na ukurna. Cana rumah dai penggo mejile. Bagaikan kita ading geluh ibas Kristus kekelengan Tuhan. Kegeluhan ta bagepe perayakan ta di tengah-tengah dunia indah. Kerinanan sidahkan hal-hal si baru. Singena ate Tuhan. Bagepe adi si pernin lau si maler. Tempat-tempat lalap launa tapi setuhuna. Lalap ngembaru sebab lawe maler. Jadi kita pe anak-anak Tuhan nawan ni perpulungan kerina susna GBKP Padang Bulan kilometer pitu japa pe kamringan. ICP kita, kai pe genduari, kegeluhan ta, kecibal ta, di bata kelengatena kita. Git iam pelim baru kita kata wari pak sape lalit istilah terlambat. Asal kita reh, git kita ngalokan Kristus. Jadi perpulungan kekelengan Tuhan, geluh simbaru ibas Kristus. La terjeng enda teridah arah sesura-suranta kegeluhan ta bagi niukur tapi tupung la bagi ukur dauh iba sura-sura perencanaan kegeluhan ta kita tetap baru sebab Tuhan ta Yesus Kristus nari genduari seh pagi la berubah. Enda si jadi perayakan ta ibas PJJ ta sekalianda. Mari kekelengan Tuhan kita tiap waktu, tiap detik baru kita adiras Yesus. Mari kita berjuang ras andalkan Tuhan ta Yesus Kristus si jadi penebus ibas dosa-dosa tanari, sinjadikan kita baru, sinjadikan kita anak-anak Tuhan, siatan ngaloken kegeluhan sirasalam. Bagendam dage renungan PJJ sekalian mindo kami ibas kurang lebih nahken kata nibata man banta krinana. Kula tama-tama sangkut bas ukur ta
Tapi tama kejuah-juahan lah man banta. Salam man banta krina, salam kami keluarga pendeta Valentinus Timotius Tepu, man bandu krina kekelengan kami ijaba pe kam ringan. Tuhan Yesus memberkati. Ras gitar toto. Bujur Tuhan, engkau temanindu kami bas PJJ kami. Pengasupnu kami, cidahkan kegeluhan kami sembari bas Kristus di tengah-tengah kegeluhan kami si tetap hari. Ibas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Salam. Tuhan berkati.